Tuleb nii puhtalt, et assu ka enam ei tule. Aga töötab täiesti hästi. Toimib prototüüp jälle. No loomulikult töötan kõik asjad keevitamata, igal pool on põrand sees. Disainid puudu. Vesi läheb ka kohe soojaks. Ai! Ei juba sossu. Ta püsid 12 ossa tuleb. Oi, saaks saada, väga kuum. Aga see asi, see siis toodab sooja vett. Vesi sisse, vesi välja. Topelt seinaga. See on Haagis suvila gaasiahi. Siit alt lõikasin ära, kus see gaasisüsteem on. See põleti värk, selle lõikasin ära. Istutasin siia siukse taga otsa. Gaasipallooni lõikasin siukse süsteemiga. Saab kasutab liidina. Et kütab putka soojaks, väga mõnusalt kuum. Sooja vett saab. No võib-olla vaatab, testib siia mulle mingi radika saaks näiteks järgi panna vedeliku pealt, nagu selle Haagis suvilatel anda selle mingi süsteemiga. Näed, juba tuleb, aura tuleb. Juba saaks sooja vett, juba saaks duši alla. Siis kasutada pliidina. Ja siia mõtlesin, et kui viitsimist on ja tahtmist, saaks teha mingi siukse väikse võrgu, korvi moodi asja. Kivid sisse. Ja saad keerisena kasutada. Aga need kivid, mis ma täna ostsin, need käivad siia alla. Siin on veel põhi puudu, aga need ma topin siit külgedele alla põhja kive täis. Salvestab soojust. Selle põhiga sain need kivid ostetud. Praegu siin ongi, põletan värvi maha kõik ja annan kõvat kuuma ja siis keevitab ilusti kokku. Aga teine toimib prototüüp. Esimene siin. See ka toimub, täna vedasin mingi 200 meetrit juhet taha. Panin lambi otsa, hakkas tööle, kõik toimib. Siin on kolmas pooleli olev prototüüp. Kanister, kraan, voolik. YouTube'is nägin, elumehed tegid ka mingi analoogse asja, kuskilt mingi 5 meetri sügaselt tõmbasid vee ülesse. Minul tõi tõmmanud küll mingi 2 meetri pealtki, 1,5 meetri pealtki. Et point on selles, et kanister vett täis, hakkad alt välja laskma, tekib vaakum. Ja siis ta ise imeb sisse seda vett. Balloon oli, kann oli jumal lössis küll juba ja midagi lõpus hakkas imema, kui ma tõstsin selle veeämbri samale kõrgusele, siis ta hakkas imema küll. Aga ma arvangi, et siin pooleli sellepärast, et siia panna nüüd peenikene, veel peenem torujupp või midagi. Ja väljavool peab olema suurem, sissetulek peenem. Ja üks vesivainas on veel vaja teha, mis töötab füüsilisel jõul. Et siuksed projektid praegult. Aga see oli praegu põhiline. Kuna raha ei ole, tuleb puudega küttama hakata. Kurat, juba saaks sauna raisk. Auraga tuleb nii, et. Aga põleb puhtalt. Muidugi idee oleks veel panna siia väike siukene tilguti otsa õli sisse ja pana õli põletada. Aga eks seda veel näeb. See on esimene prototüüp alles. Arendada veel on palju.